Bueno kamai to bono khoi ngasi mayam ahal man tholokpada hai char lei char puraga tholokpagi mami khoi adu si matang da wahi amani tang haibiro sise kamai tawgida akhoi ahan gaina akhoi tabung panji dai thadu chatkharu haitare ne sigi ningsing naba magi mahut sindi hona haitare u char mamam dang orejo hai char mamam dang orejo mayam du khusinaba ni yam ngasi to hoi yam phai habadi se ningsing bai khang natana ko akhoi yuji lamdam ji da nong chu khuding gi sing chawbagi sanai bing kha kan tawrei ba adu masi je akhoi ngak thokna ba masi phana ba akhoi u char mam tang thaga masi akhoi gi kaitharak liba khal asibu khajitang orsu men khakpada akhoi gi pat masam tang lomina ba haitare natra phai yam phaba khongthang ni atopa mayam adum lohong khongdong boda khak u char thaba natana siguma sorat haitare ne yungi lai tabsida ju thaba yai habadu mayam ningsing khudam moina mayam da bija baita hoi yam phaja wakhaloni ko yam ngai jare adum awat pa leite akhoi manung da ju yam kan sem kan le dana akhoi amani na sum yen last kamu thank you yam jak pam de ari bom hai oina tawba lai roi bo kijibo oh nura hai oi bo je thada be adabna ma moraga kogi uje ama taka oi habdo nam tum ma matam tambu sino hai na koi surata koi tu gi surata kogi upandi ma hapsa bagi kaino ne usi tawjere base abdul na koi uji ki